ndi Mtedza Times Sport, program ya nkhani za masewero kuchokera kuno ku TV. Program imene timacheza ndi anthu osiyanasiyana pa maseweronso osiyanasiyana. Tikhoza kucheza ndi anthu amene akuchita masewero ankhonya, ampira wamanja, kaya ndi tennis, basketball, kaya ndi masewero ampira wamiyendo ndena. Timakamba nkhani zimenezo program ino. Cholinga ndi kuwadziwa anthu zimene akuchita, kuwamvetsetsa amamva bwanji za masewero osiyanasiyana, achokera kuti mbiri yawo ndi zina za mbiri. Ine ndi Nkonzi, komanso mulutsi wa program imeneyi ya Mtedza Times Sport, coach player Peter Fote alole akanakane komatu wa Times Group. Mpira wa dziko lino makamaka ku national team simungaukambe popanda kutchula dzina la Peterkins Kaira. Tikamamva za Eastern Central Africa Challenge ma 1978-79, tikamamva za chinakina piri Yasine Osman maremu, Jack Africa chamangwana maremu ndena, Peterkins Kaira dzina lake limatuluka. Kodi Peterkins Kaira ndi ndani? Inuyo ndine tiloleni kuti tikhale limodzi. Ndikulandireni coach program minute wakagundi rumoni chabwino. Peterkins, mpira unayamba motani? Mayambidwe a mpira ine sinenganene kuti mpira ndi chinthu choti ndachiphunzira koma ndi chinthu mwina ndinabadwa nacho. Ndili mwana ndimasewera kwambiri mpira, andi anthu kumuziko amachita kunena kuti mwana uyu kumazasewera national team. Kodi kumuziko kwali kuchitipa kuwenya, mufuma kuchitipa kuwenya. Andi panopo ntati kuti nthawi ino ya mvula ndamwalira muganiza kawiri kukandisiya kumeneko ndikovuta mayende kwambiri. Ndipo ngati kuli msewu woyipa mmalayi muno panopo ndi kumenekoko. Mweti tikakhala kumenekoko timati kodi ife tili Malawi kapena tili kuti. So mpira mmasewera bwanje kumapiri ngati ndipo kumenekoko ine sinapezedwe ngati player mtown. Ndinapezedwa kumasewera Malawi national team under 16 national youth right from that village. Kuli mapiri mmasewera kuti kumenekoko nthawi imene yoyo mabasi amayenda rainy season, dry season. Kalero kamuza muonesesa kuti misewu yonse njopalidwa. Basi ndikunena kuti basi nthawi imene inali basi ya UTM osati chipani koma basi United Transport Malawi Limited imayenda kumenekoko rainy season, dry season. Ndi kumene munachokera? Ndi kumene ndinachokera ine. Alipo wina wotchuka ndi mpira ngati pamwe ndachokera ine amene adachokera so chitipa mtawi yanu? Ninganene kuti sindikudziwa background ya Mtedza Chinga anali wa national team koma historically mchitipa ndinali ndine. How did you find yourself playing for the Malawi national football team? Okay, ndi ngati mene ndanenera kuyambira ma youth teams ndakandi kusera mpaka kuzasera Malawi schools, then I came to Lumpi Secondary School. Ndinayamba kusera Malawi national team ndili ku Lumpi Secondary School. Form yani? Ndili form 2. Munkalowa kapena ukathandiza training? Ndi mapira gamu yanga yoyamba ndamenya 15 minutes. Malawi ndi ndamenya Malawi ndi Lesotho. Ndamenya 15 minutes. Moti zinali zinthu zodabwisa kwambiri kuti nanenso ndamenya kwambiri. Koma chimene ndikufuna kuti ndinene nchonena kuti ndikupasani chithunzi kuti kodi mpira munthu kuti akafike papa amachokera kuti si za mtauni muno. Andi famu yakale imayenda kona to kona kuti tipeze ma players. Mukamati Malawi muno mukanati kubwera under 17, under 20 muzandifunse mukapeza ma players ochokera mena Blantyre Lilongwe basi Zomba kapena Mzuzu. Akuti Malawi national football team under 20. And Malawi you have got players who are in Nsanje can do much better than the players in the town. Because one has got to be naturally. Are we doing shortcuts? Too much shortcuts. And that's why today Mugabe is a good player. Can you boldly say that again? I can say that. We have got plenty of madulira. And panopo ningo nena kuti pano. Famu panopo yayambapo sopano concentrating on youth. Luvinga. Those players take another 4 years from now. You have national team players from there. Chabwino, mutafika ku national team koyamba. Chinali chaka chiti? Chaka choyambirira chimene inaita 15 minutes in Lesotho. Inali panapita so chaka
musansewere ndi munthu umakhala ku national team mwina zaka ziwiri kumabwera ku camp osauona mpira. Eventually you became a natural starter. Ngati boza nkumasewera chaka chinacho nkumapezeka kuti uli panja choncho uli panja nkuzapezeka kuti sono wakhazikika namba kulowa. Tuuzeni zambiri za Eastern Central Africa Senior Cup. Eastern Central Africa Senior Cup 1988 imene ineyo ndinali that time mene tima ndi challenge cup kunoko. I was one of the most dependable players in this country. You were in the starting lineup. Ndakhazikika so mamenya ni ndani pamene popo ni mamenya ine Homan Malunga ine Homan Malunga Lawrence Waya ndi Mavuto kina pili amene wamene no kina pili atachita retire. Okay, atachita retire atasiya ndikanika kusogolo he was the only Lawrence kusogolo kusogolo kunali Frank Snaro ndavi zina Frank Snaro Lawrence kapena Charles P anthu atatu amene so makamka 442 ndiye kuti Lawrence abwera mwina ampaka drop wa mid akhala kunjako right hand side ngati right midfielder ngati right midfielder masewera pakati central midfielder number 8 number 10 number 6 mwina ninganene kuti za nambala izo ayinzi kuzimva mbeza masiku. Okay, position attacking, defending, center half chili chonse kathupe kaka defense chili chonse topinalira ngono ndikuti ine ndi chili chonse kumbuyo. And for your information, I have played in the national team all positions apart from the goalkeeper. As a national team starting. What? I've played as a defender, I've played as a midfielder, and I've played as a striker. National team. You can't play every position in the national team except the goalkeeper. Ndikukuuzani kuti tikana khale kuuzani chiyambire changa mpira ndagwirapo ngati goalkeeper ku school as a goalkeeper very reliable. Ndamenyapo ngati defender and in the national team. Are you part of the team amene munachinya Zambia? Ndine. Who scored? Ine ni wali mmozi wa iwo. Woyamba nachinya Frank, wachina chinya ine, womalizia Nadiana. You were part of the goal scorers. And I am the top goal scorer of all midfielders in this country. Kuyambia Nyasra ndi kuzafika leo. What happened mutaichinya Zambia? Angwazi atakuita nani kusajika? What happened there? Chinali chinthu chimodzi chimene mwina nganene kuti kwa ine I really appreciate Kamuzana Ndikonda because after Challenge Cup he made me to stay here in Blantyre on Satavita from his pocket. I stayed at Mount Soch, then Nazonod I kanga to executive and ndisunta kupita ku Lions Hotel and muntu amene amandiyang'ana every day ndi family yanga yonse was the time mene anali Major Odilo anali ADC wakamuso amabwera kuchokera kusanjika kubwera kuzandiona ngwaza kuti mwakuti andipobwerera kuti Lilongwe ndapempha kuti bwana bwanji ndakhala tourist kunoko chito ni magwira ku office yakuno ku Blantyre kuti bwanji ndibwerere kuti Lilongwe anakanena abwere kupita kukasanzika kumbapita kuti Lilongwe ine munabwera nawo ngwaza kwambiri 1988 tininkhaniza mbiri zoti tikambe. I'll cut this interview short. Yes. Tikambe za legends. Yes. Tikumva kuti kuli program ya kuchipatala. Yes. Imene mukumapita kwa ndastandi zosiyana. Yes. One of the beneficiaries ndi inu. Yes. Mwana thandizo lotani. Okay. Ineyo ndathandizika kwambiri. Andithandiza maso. Andithandiza maso ndikugwisa ntchito maglasi za kuchipatala andithandiza. Koma I will say kuti immediately pali zipatala zina alibe ubale. Like in my case, I was supposed to have total hip replacements. Ndi mafuna tibale nkhani. Total hip replacements. Odi nkhani yote akusinteni ezwalo zina za tupilano. Yes. Poyamba inayamba bwanji ndi vuto linachokera ku mpira aku nkhani ya mahipi yanu. Ndinamaliza mpira wanga wopanda vuto lina lero. No injury. Mumaenda movuti chimene chinachitika uli mwembe kwenda tai imene niwenda movuti pano sindi kuenda movutika kweni koma ninganene kuti panopo ndili pa rehabilitation ya mafizio ndiye maona ndimasipita pang'ono koma in the next weeks muzaona ndi kutamanga pa ground. What has happened? Chimene chinachitika nchoti immediately anazaona kuti ndi condition yanga
ku Lion kuli Longwe, they are not sali pa ubale. Ndiye anathandiza the first operation kuti we should make an arrangement. We cannot just say kuti tikulipirire ukoko bills uli ubale, but we can give money to you. You take out money from your scheme, pay them. All right, ngati ine ndi kulipira ndeka, pay them. That was the first operation. Ndiye munalipira kuti ku Lion operation. Anandi bango operation Elite replaced. That was on 13th of May 2024. Anabanga replace jani hip total hip replacement. Anaikapo zisulo ndi mabering chani nkuyenda nditu bwino ngati munthu mmene machitia. Peterkins ndiye ndikuchoka kuti ndi munthu wankulu. Yes, zaka zakubadwa zilipo zambiri. Yes, asintha hip kuyika mabering ndi zina zolera. Yes, moyo wanu wa tsiku ndi tsiku kuyenda kaya ndi amayi kunyumba zikuyenda bwino zinthu very normal and better than many uliliwe. Mutakuvula no ndikuza zona mutakuvula. Okay, muzipanga mavuvu kuchipinda muzipanga mavuvu to prove your point. muzipanga mavuvu Tamvera to prove your point. Ndizathamanga background kuzandiona kuti no I can't. Peterkins, you can't run. I'm telling you. Yeah, you believe me. Hip yoda panga replace mungathamanga. Okay, I am saying after replacing one hip it became stronger than the one that was not right. And until they did this other one, panopo mene so it's been operated on both sides. Mene ndikunenera panopo I only threw away clutches on Monday, and today is what? Ndakuna nikuchika Wednesday. Yes, ndakuna nikuchika today is Wednesday. And I'm going to take a video mukukwera. Yes, and you want to go and anyway, yes, I didn't want to say much in program yes. yokuza za media jani. Yes, koma niwafuna tikambeza Football Legends Association. Yes, upangiri wonse utukukambirana pano makambeza chipatala chimene kapena medical aid chani. Yes, chifukwa cha Football Legends Association. Yes, mungailongosole motani Football Legends ndi utsogoleri umene mwina ndisana bwere pamenepo. Just give me some 30 seconds. The second operation I give credit to Jim Kaluwa, who is our chairperson. Why? And the second vice chairperson. Why? This operation was done by their contribution, because I have said kuti media ndi Lion palibe uje. So what it means when you took your funds from Medhealth, immediate allocation, yes, Jim had to top up. No. That was done first operation. Yeah. But the second operation ndikupezeka kuti I would no. You are going for this if it kuthandizira. And there were some other people who came in. Unfortunately, they did not give me permission to mention them until now. But I'm mentioning these two. Yeah. Kaya akandimba mlandu palibe vuto. Yeah. But I'm talking of the chairperson and the second board chairperson, who is now just inside. And I wonder, the larger portion came from them. The other people, are you so grateful? Even in some Indians came in, so I'll contribute to this. Was it a large sum of money? A large sum of money. Each operation was 6,510,000. Peterkins Kaira, you must be very grateful. Very grateful. Mukunjoya tu mutakula kale. You don't know what you are talking about. Ndikunjoya kuti okay, mpira posera mpira. Ena panopo akamandiona kuna kuti anthu anapindwa ndi mpira. It's not on. Come again? It's not on. Munthu kundiuza zimene kuti unapindwa ndi mpira nchipongwe. Chifukwa chani mukamba? Football never helped me. Why? And I regretted at some point why was I playing for this country. What? I regretted at some point why did I play for this country. But because Mulungu anandipasa talent to play for my country, I did. There was nothing good that they could do to any ex-footballer. Achimwene, ugona Mount Sochi is not something that you can be proud of. Aliyensa kuzo ugona Mount Sochi. Look at our colleagues who are gone. Amena Napita, Malem Halewani, Jack Chamangwana, Boniface Maganga. Some of these players did better than me. But look at all the deadly intensity. It's not on. This country never cared for. There was nothing that you can benefit. Don't cheat. Don't lie. Don't make lies in this program. No, I'm really sorry. Exactly. Peterkins. Simungapite kunja ku Egypt wamene ndi Egypt kubwera nduzanena kuti thank you ba. I am telling you
you win the games, we were getting 50 kwacha for a win. How much can that be translated can in be translated into the role? Yes, it can be translated probably in a lot of money. Like right? how much? Let's say 400, maybe 300, maybe 500, it could be. Yeah. All right? Because in those days, 50 kwacha, you could buy Tumbala grey meal at 4 kwacha 99. You get what I'm trying to say? Right? You buy jeans, kooneka bwino at that amount. Meaning at 4 kwacha 99. Well, that was money. So let us appreciate. What did you do with this Tumbala fertilizer. What did you do with this money? Okay. There was quite a lot that we could do. I really thanked my parents, and my mother went into the grave. She had a fat account. Monali provider. No, what I'm trying to say is, if you're comparing now, okay, let us look. Mwandifusa zama legends. After stopping playing football, ndinapindura jana. Okay. You get my point. Are you as poor as you think you are because you were somehow still enough with how you managed your expenditure, or you were not just getting enough? I am not going to say I am poor. I'm much better off. Why are you regretting? Why? Okay, I'm regretting kuside ya mpira. We are not taken care of. Ukangoti wamaliza mpira, basi you are just a... Ada wiwalani. Now, I am saying kuti, chimene chinandithandizira, where I'm coming from. My father taught me I should believe in God and school. Alright? I'm one of the very few graduates. Mwajidule mulilero tukucheza chote mene elimu. Yes. Kumoni kali mukusamba saba roso ya bwino tufanya sukuru. Yes. Osati kwambiri. Osati mfoja school. Because I'm one of the very few graduates of our cohort. Yakumpira. Alright? Yes. Zandisa Malira, I have done my job. Zimene ndagwira ntchito ineyo. Ndachita interview antu a masters kuma need diploma. I have done that. Kumbuyoko, that's what I'm saying. I have gone to England because of Nchito. I've gone to South Africa. I've gone to West Africa because of Nchito. I'm an expert in my job, in marketing. I'm an expert. You are a marketer. I'm a marketer by profession. Okay. Pogona mulina. Yes, pogona ndinayo. Osali ya rent. Sindi pemba. Ya rent. Yanga, yandeka. Munamaka. Andi kuimba kwanga ukabwera uzagona iweyo ngati wagona ku hotel. Ndemu gane baya. No, I am saying ndikukamba iwandifusa za kavalo alipo. Wamfana kavalo. Kwambiri makavalo. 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 Ndiwa matama. Sikuti matama nanga simwandifusa. Yeah, ndikufusa. Mwandifusa. Ndifusa za kavalo. Mukundeka hodi makavalo. Yes. Makavalo. Because agazanga ndikavalo. Ine ndikavalo. Paliso kavalo. So ndiye kuti ifeyo. Paliso kavalo. Paliso kavalo. So chimene ndikunena Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV tilowa mu part 2 ya program naka tipanga baki tinzambiri zoti tifuse mkulu amene. Okay, Peter. Yes. Shortly, how contented are you the way football is being administered? So kulemene ulipo. I think uli ndi masompenya. Chifukwa much as akupanga zoti timu yaikulu iziwina koma sakuiwala uko kwana. Akutenga program imene tinadusamu ife ndizimene akupanga sopano. And akupanga pali makose zena amene akuchitika amene akupanga akuchita empower anthu akuwapasa zeru anthu amene angathe kuthandizira mu mpira kwambiri. And sitinaone pamene ponena kuti kukondera uyu ayi sitinazione. Munthu ngati neyo sindibisa akakhala kuti okondera apapa koma mukondera apapa sizikuyenda kapena mukuimba nyimbo yokoma chifukwa kuti mukuja muli ngati muli system. Ndikanena kuti kudya nawo mwina ndilakwisa koma kuti I think pondigwirisa ntchito akudziwa kuti zimene ndingathe kuchita pa nthawi imene zotani tiyerekeze mwachisanzo. Ine ndimakhala kuche tukucheza kuno ndikufamu ku office za farm. Yes. Makhala kuliko. Ine ndimakhala kuliko. Mukutani. Panopo chimene ndabwera ku. Sikudya bwino. Choyambira kudya bwino ndikuja kuti kongobwera. Kungolya nawo. Ndifuna undifotokozere. Ndifotokozere. Yes or no. Chimene ndifuna kunena ichi. Pena simukudya. Ndifuna nene chonchi. Ndabwera kuno
pali ntchito imene andipasa kuti ndigwire. Andimane pogona, andimane chakudya. Aya ndikufuza nini chifukwa bwana ndikufuza nini chifukwa ine ngati mukuti mukudya I know kuti your question don't save niwe kuti inuyo I want to remove that negativity. Ndikufuna kunena positivity. Sanga nditenge kunyumba kwanga pamene ndikugona pofasa pabwino azandike kunoko akandike mu rest house. So akudziwa kuti munthu tamutenga kugwira ntchito iyi timpase izi tikugwirizana kwambiri zimene zozo mundivesese ndipo akunditenga sifo kuti andikondwerese ngati legend koma kudziwa kuti uyu tipindira. Kodi kuno mutani ko kuno panopo tikuchita finalize CAF A license syllabus. Ndine mmozi wa amene anandisankha kulemba nawo CAF A syllabus kuti tikayilemba kuno ipite ku CAF akayivomera kuti ndiyabwino tiziphunzitsira abantu kapena iyayi zimene tikupanga. Super League football mungayilongosole motani padakali pano? Super League football panopo ndikuona kuti dominance ya ma clubs amene amachita dominate ikukhala ngati ikuta, not kuti sakuchita bwino koma there is better competition. Ena yamba kukwera mphamvu kwambiri. Which is good. What do you make of 1 billion being pumped by FDH? Bwera motani? Okay, ndikufuna kuti ndinene ichi popeza kuti mpira masiku anopita pa malonda ndalama zimene zozo ndikukuuzani zipitisa mpira pasogolo chifukwa ya iweyo mmene ulili pamene pa bwana wako sanga kuchite motivate kuntchito kwako but can bring a situation to motivate you. That's what we say in marketing. You don't motivate a person but you bring in a situation to motivate a person. Munthu sunga iweyo sunga mulimbikise kuti achite chinthu koma umabweresa chinthu chimene chimamulimbikisa kati. So anzathu a Super League pokhala ndi sponsorship ya 1 billion pachaka klabu ina iliyonse yifunisisa kuti ikapezeke pamenepo. Who is your all-time great in as far as football administration is concerned in Malawi? Dolo ndani mukamakhala amene ni mhangala pakuyendetsa masewera mpira wa miyendo. Kamuri batsawi woka mukanena kuti all-time great mafuna all-time great to say kuyendetsa masewera ampira. The first one when the first gentleman retired Chief Justice Richard Banda. Ndiuze nizambiri za Richard Banda. Ajanali akatundu. Ndiuze nizambiri za Richard Banda. Akakuuzani kuti chakuti sama synthesis or situation itakhala motani kayapeze mavuto make sure kuti zimene akunena pa ma players panalibe zolonjeza za mabodza. Ndi munthu amene kuti mukafika mu dressing room kafo chimwena anaserapo mpira the first cohort ya Nyasaland national team akamakuuzani zinthu osati ngati ndi chairman komanso ngati ni munthu kuti ngati ndi coach. And I remember nthawi ya iyeyo ndikuuzeni ngati simukudziwa ine atola nkhani the first team in the southern part of Equator to beat Egypt was Malawi and the chairmanship of Chief Justice Richard Banda. Wachiwiri and ananena wachiwiri ali ndi mendo iwiri nusu iwiri Peterkins pano wachiwiri munena kapena wachiwiri amene popeza kuti nathu asi anthu zikuyenda papita zikuyendera nezuchitikira but currently ninganene kuti maybe I'll be going off course koma Jim Kaluwa ndikumtayira kamtengo. Ndi ndani Jim Kaluwa? Jim Kaluwa ndi founder and the board chairperson of Football Legends Association. Ajimwene mwana umene ujalibe alibe chizibwana ndinafika pena poma sakondera kaya wala kwitsa he will tell you in the face is Citibank and we must be open tizauza nthu chilungamo tizichita zinthu za chilungamo. You cannot misplace a kwacha with Jim Kaluwa and get away with it. Ndinafina ndikadamufunsa yekha mafika kuti mwamutchula Jim Kaluwa tili program ino ndinafika pena pomagezi kuti Jim Kaluwa malayi muno akufunamo chani chimene amachifuna ndi chani mwakhala naye pafupi amafuna chani Jim Kaluwa? Ndi funso limene lolo ndimazifunsa. You know anthu ambiri akakhala kuti akupanga izi
mumaona akufuna Apo. ndi pamene akuzembe jimu yamafuna bati tayesesa kumukola. You cannot, most of the people ndikuze amaulu akuti Jim Carroll zakhale farm president. anthu amafuna. Even today or zitafuta bwanji. Jim cannot come here. Sanga mfuna kufamu. Akuzani the level yenda dusa. Amakana. Akuzani. You know, let me do things to help anthu amene atukuke afike pena. Kuti chifukwa chani iyeyi amakhala ndi welfare at heart ya ino amene mudasewera mpira ndikupuma kumakhala ngati mwana wa kunyumba kwake muganiza kuti chimamtakasa mtiya. Iyeyo amakondweresedwa ndi munthu choti sayiwala zimene timachita. No, anthu awasamavutike. Tikonze ichi tipange izi. Inetu ndikuze ndi football agents yanditumizapo kunja kukagwira ntchito ya football agents. Ineyo yanditumizapo. Andana ndifunsa kuti kodi iwe, what did you think can we do for ndi munthu choti amaphunziraso kwa anthu ena. Chabwino, that aside. Yes. Osewera amene mumantaira kantengo in the current generation komanso munthawi yanu ndani muti pasosewera ukumodzi. Komanso coach ukuso mmodzi. Current generation and you ndinene mwachilungamo chake. Mopa Mungu wako mwamba ngati member wa CCB I haven't seen CCB. Yes, I haven't seen any player in this country better than Kinapiri. Come again. Mpaka pano sinaone player amene mwina akusendezako kufika mena ali Kinapiri. Kodi Kinapiri unali kukochedwa bado anazo. Pamakhala pajapoti ine ndikusera naye. Koma nimazifunsa izizi ndi mpirawu kapena ndi china chake. In this generation, just as good as myself. How about ndi machina zigoli nimazifunsa ndachinyadi apapa zatheka bwanji inu yamene ndekha. Nanga mu generation so mu generation yapano iyi bwanji mundifunse siku lina wasowa palibe. Mundifunse siku lina bwanji. Why? Nditaonesesa kuti it means you are struggling to find one. I'm struggling to find a player. Let us leave it there. How about coach in your time and current generation? In my time, I don't think mwina ndizampeza so coach ngati mena lizolo msisha. Zolo amaphunzitsa ajimwene aja anali ndi nzeru za mpira. Zolo msisha would take a player. Amutenga player sana sewepo mpira. Ndikuyamba kumphunzitsa upange izi. Player ujaza khalakata. Do coaches win matches? Kwambiri. Because of their kwambiri. Makochi amawina mpira. Asanamenye, game isanamenyedwe or game ilinka. Alerowa muli ndi coach kapena palibenso. Muzafunsa tsiku linaso. Alero ndikuwathawa chifukwa ndikhalanga ndikukondera koma alipo. Alipo. Pali makochi ena panopo ndaphunzira zambiri, more especially if you want to compare makoches makamaka ngati top elite. Yes. All right? You are looking at panopo nanga sindine member wa technical committee ya farm. Yeah. Timaandira maripoti, timatani. So I don't want to be biased. All right. And ndazuonaso koma pasogolo ndizana. I'll cut you short. Sure. And this is also where we are finishing Mtedza Mtedza Time Sport today here at Chuembe Technical Center in Blantyre and being hosted at TTV. Ndikupatsi nimpata. Do you have a question to ask me before we finally conclude the program? Come end of it. Mumakanaso inu mafunso. Koma ndikufunsa. Simakana mafunso. Ndakupasa na opportunity. Chifukwa munasankha kuti mbwere muzafunse inu. Uyo ndi Peterkins Kaira. Trying to ask a question to a host. I don't pick up that question. Anyway, I don't answer those questions. I am not answering your question. Lero ndi pamene tamalizira program ya Mtedza Mtedza Time Sport. Ndipo timacheza ndi Peterkins Kaira, mmodzi wa osewera apa mwamba kwambiri mzaka za 1988 mdziko muno. Kufikira tsiku lina pokapoka chauta kalo. Tidza classroom mozi program ine yotsatira ndineyo mkonzi komanso mulutsi wa program iyi coach player Peter Fote alole akanaka ane kumaliwa Times Group. Titokoze Thompson Sangala kamba kujambula program iyi.